أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله وبحمده السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا وقرة أعيننا وحبيب قلوبنا وسر أسرارنا وروح أرواحنا سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali jumpa dengan saya Sultan Mujahidin dalam kajian kitab Adab Tasawuf daripada karangan Sayyidil Imam Muhammad bin Ahmad Al-Buzili radhiyallahu ta'ala an yang bertajuk Al-Adabul Mardiyah li Saliki Tariqis Sufiyah, yang mana pada pagi hari yang penuh keberkatan ini kita telah sampai kepada muka surat 35 yang menjelaskan tentang hakikat nafsu. Nafsu, akal, demikian juga hati, fuad, sir, itu adalah nama-nama yang berbeza tetapi hakikat dia sama. Perbezaan nama ini disebabkan karena perbezaan martabat atau peringkat-peringkat daripada nama yang disematkan kepada diri kita, kepada ruh kita. Jadi ketika mana dalaman kita ini cenderung 100% kepada keburukan, maka dipanggil nafsu. Nah, sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Yusuf, "Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi." Ayat ini menjelaskan tentang hakikat nafsu yang senantiasa menyuruh dan mengajak kita untuk melakukan keburukan. Tak ada masa dan tak ada keinginan sedikit pun untuk melakukan kebaikan. Itu nafsu al-ammaratu bis-su' nama dia. Dan nafsul ammaratu bis-su' ini setakat ada pada diri orang-orang kafir sahaja. Orang-orang yang hati dia tidak disentuh oleh cahaya iman, sehingga seluruh keinginan, seluruh tujuan hidup dia hanya setakat kepada perkara-perkara yang tak betul, pelanggaran syariat. Tapi bila mana hati seorang itu telah tersentuh oleh cahaya iman, maka nafsu itu bertukar menjadi nafsu lawamah. Nafsu lawamah. Walaupun dia cenderung kepada keburukan, tetapi masa-masa tertentu ada rasa ingin kembali kepada kebenaran, dipanggil lawamah, sehingga dia menghina diri dia, mencaci diri sendiri,
mempersalahkan diri sendiri. Nah, itu tanda bahwa hati dia adalah nafsu dia adalah nafsu lawamah, dan nafsu lawamah ini merupakan peringkat paling rendah daripada nafsu yang dimiliki oleh orang-orang yang beriman yang paling banyak dosa. Sebanyak apapun dosa yang dilakukan oleh seorang yang beriman, nafsu dia tetaplah lawamah, bukan amarah, sebab adanya iman di dalam jiwa dia. Ada setengah orang yang menyangka bahwa nafsul ammaratun bisu ini adalah nafsu yang ada pada orang-orang yang beriman. Kata para ulama, tak betul. Ya, nafsul ammaratun bisu itu adalah nafsu orang-orang kafir yang hati mereka tidak disentuh oleh iman. Adapun peringkat paling rendah daripada nafsu seorang yang beriman kepada Allah, sebanyak apapun dosa dia, nafsu dia adalah nafsu lawamah. Ya, walaupun banyak dosa, tetapi ada masa-masa tertentu dia ingin kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi tidak menemukan jalan kembali. Nah, keinginan dia untuk kembali kepada Allah inilah yang menyebabkan dia akan mencaci diri dia, mempersalahkan diri dia, dan itu sebagai tanda bahwa iman dia masih lagi ada dalam jiwa. Bila mana seorang menemukan kebenaran, lalu kemudian dia mengenal, lalu mengamalkan kebenaran itu sedikit demi sedikit atau sedikit demi sedikit, maka nafsu itu nanti akan bertukar menjadi nafsu mutmainnah. Bila mana dia mulai cenderung kepada kepada kebenaran. Ya, dia merasa damai, merasa tentram kepada kebenaran. Dan bila mana kebenaran itu senantiasa diamalkan secara istiqamah, apatah lagi disertai dengan penyucian jiwa di bawah bimbingan seorang mursyid, maka nafsu itu nanti akan bertukar menjadi nafsu radiyah, yang redha kepada apapun ketentuan dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Bila mana dia meneruskan perjalanan dia menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, maka akan bertukar menjadi nafsu mardiyah. Dan bila mana dia teruskan perjalanan itu dan tidak berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala walaupun sekelip mata, maka pada akhirnya dia akan sampai kepada nafsu sempurna yang dipanggil an-nafsul kamilah. Dan nafsul kamilah ini merupakan nafsu atau jiwa yang dimiliki oleh para aulia, yang mana ma'rifah mereka telah sempurna kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita kembali kepada perbezaan nama. Nafsu akal. Nafsu akal, qalbun, ya kan, yang selalu kita dengar itu, ruh dan sir. 5 benda, 5 nama. 5 nama yang disematkan kepada satu benda. Tetapi perbezaan nama ini mengikut martabah atau peringkat-peringkat atau kualiti daripada benda yang diberi nama itu. Seperti yang saya sebutkan tadi, bila mana dia masih lagi cenderung kepada keburukan, maka dipanggil nafsu. Tapi bila mana nafsu itu mula terikat oleh kebenaran, dia ada ilmu, maka dia akan bertukar menjadi akal. Ya kan? Oleh sebab itu akal itu maksudnya terikat oleh apa? Kebenaran. Ya, iqal, daripada kata iqal. Iqal itu adalah pengikat onta yang diletak di lutut onta itu bila mana onta itu sedang rehat. Tapi kemudian iqal itu digunakan oleh orang-orang Arab untuk mengikat kepala. Iqal kan, orang-orang Arab Saudi terutamanya. Nah, bila mana akal ini senantiasa diasah, ditajamkan dengan ilmu, demikian juga banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, maka akal ini akan bertukar menjadi qalb. Qalbun adalah satu nama atau satu penyematan nama, satu nama yang disematkan kepada diri kita yang bahagian dalam, ketika mana kecenderungan antara kejahatan dan kebaikan itu seimbang, ada tawazun, 50% kepada kebenaran, 50% kepada keburukan. Sehingga kata para ulama, mereka berkata, wa ma sumiyal qalbu qalban illa litaqallubihi bainal haqqi wal batil. Tidaklah hati itu dipanggil hati, qalban, kecuali disebabkan karena dia terombang-ambing antara kebaikan dan keburukan. Nah, bila mana hati ini menemukan jalan menuju kepada Allah, kembali kepada Allah di bawah bimbingan seorang mursyid, maka hati ini akan ditarbiyah, dibersihkan daripada baki 50% kecenderungan dia kepada keburukan, dan akan bertukar 100% cenderung kepada kebaikan, tetapi dia belum sampai kepada hakikat kebaikan itu. Setakat baru cenderung je. Boleh paham? Dia cenderung 100% kepada kebaikan, tapi dia belum sampai kepada rasa hakikat daripada kebaikan itu, baru setakat cenderung je. Maka pada masa itu qalbun akan bertukar nama menjadi ruh.
Keinginan dia setakat kepada kebaikan aja, tapi dia tak sampai lagi kepada kebaikan itu. Dia tak sebati lagi dengan kebaikan itu, dipanggil ruh. Dan hidup seseorang ketika mana dalaman dia telah bertukar menjadi ruh akan tenteram. Ya, tetapi masih lagi ada hijab nipis yang menghalangi dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan bila mana dia istiqamah, sabar, redha, demikian juga tetap melakukan mujahadatun nafs, melawan diri dia sendiri untuk menghancurkan dan menghanguskan baki daripada hijab yang nipis itu, macam kulit bawang lah istilah kita, maka barulah dia boleh sampai kepada sir. Bila mana dah sampai kepada sir, dia tidak akan pernah kembali lagi kepada keburukan. Dia tidak akan pernah kembali lagi berpaling daripada Allah Subhanahu wa taala. Dia akan istiqomah kat situ dan dia akan terpaku kat situ. Itulah pembahasan ringkas berkenaan dengan perbezaan nafsu dengan maratib dia, tingkatan-tingkatan dia. Demikian juga perbezaan antara nafsu, akal, hati, ruh, dan sir. Moga-moga kita boleh paham itu, insyaallah. Nah, dalam pembahasan ini beliau membahas tentang nafsu, tetapi terkadang-kadang penggunaan kata nafsu ini memberi pengertian yang dimaksud adalah ruh. Beliau tidak membedakan antara nafsu dan ruh. Walaupun terkadang-kadang yang dimaksud dengan penyebutan nafsu dalam dalam kitab ini adalah ruh, macam itu. Dan itu biasa. Di kalangan para ulama terkadang-kadang juga mereka menggunakan istilah nafsu, tetapi yang dimaksud adalah ruh. Macam mana kita boleh membezakan dan boleh mengesan bahwa yang dimaksud daripada ruh itu adalah yang dimaksud daripada nafsu itu adalah ruh, daripada kita boleh faham daripada susunan ayat dia, dari susunan ayat, dan juga daripada hal keadaan daripada nafsu yang sedang diterangkan ataupun sedang dijelaskan. Coba nanti saya akan sebutkan. Ya. Qala radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa 'ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi as-salihin fid dharain Allahumma amin. Wa'lam anna an-nafsa innama summiyat mutma'innatan likauniha itma'annat bi syuhudillah. Ketahuilah bahwa sungguhnya nafsu tidaklah dibagi nama, atau sungguhnya nafsu ini dibagi nama dengan nafsul mutmainnah disebabkan karena dia cenderung dan merasa tentram, ya, bersama Allah Subhanahu wa taala, menyaksikan Allah Subhanahu wa taala. Oke. Dalam ayat ini beliau menggunakan kata nafsu, nafsul mutmainnah. Nafsul mutmainnah ini merupakan nama lain daripada qalbun. Daripada qalbun. Boleh ya? Nama lain daripada qalbun. Dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ala bi dzikrillah tatma'innul qulub." Ketahuilah bahwa sesungguhnya dengan banyak berzikir kepada Allah, hati akan terasa tenang dan damai. Zikir, maknanya belum lagi syuhud kan? Ya. Itulah proses-proses yang dilalui oleh nafsu untuk bertukar keadaan dan pada akhirnya akan sampai kepada hakikat sir yang dipanggil sir. Ba'da an yutma'annat biwasfiha, ya, setelah pada mulanya sebelum dia dibersihkan dan disucikan, nafsu itu merasa tentram dengan sifat-sifat buruk dia. Ya, pada mulanya nafsu itu tentram bersama sifat-sifat buruk dan jahat dia, tapi ketika mana nafsu itu dilatih, diriyadhahkan, dibersihkan, disucikan melalui jalan syariat dan amal syariat di bawah bimbingan seorang mursyid, maka nafsu itu bertukar menjadi nafsul mutmainnah yang merasa tentram bersama Allah, yang pada mulanya merasa tentram bersama sifat-sifat jahat dia. Wa sakanat fihi sukunan la khuruja ba'dahu. Dan dia merasa tentram dengan ketentraman yang sabit, yang tetap, dan tidak ada peluang baginya untuk keluar daripada jebakan sifat-sifat buruk itu kecuali setelah mendapatkan cahaya iman daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa summiyat ammaratan likauniha ta'muru bil ittisafi bi awsafil haqq. Dan nafsu itu dipanggil nafsul ammarah disebabkan karena nafsu itu senantiasa mengajak manusia untuk mensifati atau untuk merebut sifat-sifat ketuhanan. Apa sifat ketuhanan itu? Beliau bagi contoh, kalgina, merasa diri kaya. Kaya itu adalah sifat Tuhan, sifat Allah. Ketika mana ada di antara kita yang merasa diri kaya dengan kekayaan kita, maknanya dia masih lagi terbayang-bayangi oleh nafsul ammarah. Terbayang-bayangi aja, bukan bermakna nafsu dia ammarah. Boleh paham? Sebab ada iman dalam diri dia, tetapi terbayang-bayangi oleh nafsul ammarah. Ya, moga-moga boleh paham.
Saya tadi sudah sebutkan bahwa nafsul ammarah, hakikat nafsul ammarah itu setakat dimiliki oleh orang-orang kafir. Sebab tak adanya iman dalam jiwa mereka. Tetapi bila mana ada seorang mukmin ya, yang merebut atau mengambil sifat-sifat ketuhanan dan melekatkan dalam diri dia, ya kan? Terkadang-kadang juga dipanggil nafsul ammarah, tetapi bukan hakikatnya. Melainkan yang dimaksud nafsul ammarah yang ada pada diri seorang mukmin itu adalah bayang-bayang daripada nafsul ammarah, bukan hakikat nafsul ammarah. Sebab hakikat nafsul ammarah itu setakat ada pada diri orang-orang kafir sahaja. Kalau sekiranya nafsul ammarah itu disematkan kepada nafsu seorang mukmin, maka ala sabilin majaz, dipanggil sebagai majaz, bukan hakikat, tetapi bayang-bayang daripada hawa, daripada nafsul ammarah itu. Nah, ini perlu kita paham dengan baik ya, istilah-istilahnya. Ya, oleh sebab itu seperti yang telah selalu saya sampaikan, bahwa untuk belajar, untuk memahami kitab tasawuf ini kena paham betul istilah-istilah, kaidah-kaidah, demikian juga usul atau prinsip-prinsip ilmu tasawuf. Sifat Tuhan pertama yang direbut oleh nafsu sehinggalah nafsu ini dipanggil ammaratun bisu adalah sifat kaya. Sama ada kaya dengan harta, kaya dengan ilmu, kaya dengan keturunan, kaya dengan pangkat dan lain sebagainya. Yang kedua adalah wal-izz, merasa diri mulia. Ini sifat-sifat iblis, sifat-sifat nafsul ammaratun bisu. Bila mana sifat ini melekat pada diri seorang muslim, maka tak dikira sebagai ammaratun bisu secara hakikat, akan tetapi dikira sebagai majas, bayang-bayang kepada sifat sifat nafsul ammaratun bisu, seperti yang telah saya jelaskan tadi. Wal quwah, demikian juga merasa diri kuat, mempunyai kuasa. Wal kibriya, dan sombong, bongkak. Ini adalah sifat-sifat ketuhanan yang tak satu pun daripada sifat-sifat ini layak disematkan kepada hamba. Wa ghairi dzalik, dan lain sebagainya. Wa tanha sahibaha 'anil ittisafi bi awsafiha. Dan nafsul ammaratun bisu ini melarang ya, diri seorang manusia yang memilikinya untuk mensifati sifat-sifat kehambaan. Ya. Contoh misal tawadhu, ya kan, rendah diri, ya, merasa diri dhaif di hadapan Allah, itu adalah sifat-sifat kehambaan yang kena ada pada diri kita. Tetapi nafsu menghalangi seorang hamba ini untuk mensifati diri dengan sifat-sifat kehambaan, dan dia memaksa agar hamba itu mencuri sifat-sifat ketuhanan. Walaysat bidzalimin fil haqiqati fi haqiqatil amri li'annaha tushiru ila qarariha al-awwal alladhi huwa alamul malakut. Nah, ini agak sedikit tinggi ya, saya akan menjelaskan. Ya. Pada hakikatnya nafsu itu tak jahat pada hakikatnya. Ketika beliau cakap nafsu pada hakikatnya tak jahat, maknanya beliau pergi kepada pembahasan ya, ruh. Boleh paham? Moga-moga boleh paham. Ya, seperti yang saya sebutkan tadi di awal pengajian, bahwa dalam kitab ini Sayyidil Imam Muhammad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala sedang menjelaskan tentang hakikat nafsu. Dalam menjelaskan tentang hakikat nafsu ini, terkadang-kadang beliau mengguna kata nafsu, tetapi yang dimaksud adalah ruh. Boleh? Yang dimaksud adalah ruh. Beliau meminjam kata nafsu itu sebagai perwakilan atau sebagai tukaran, sebagai pengganti daripada kata ruh. Boleh ya? Beliau berkata, walaysat bidzalimatin ya fil haqiqati am fi haqiqatil amri li'annaha tushiru ila qarariha al-awwal alladhi huwa alamul malakut. Pada dasarnya, pada asalnya nafsu ini tak jahat pun sebenarnya, kata beliau. Berarti ketika beliau mengatakan nafsu tak jahat, yang dimaksud nafsu di sini adalah ruh. Boleh ya? Itu istilah. Mengapa demikian? Li'annaha tushiru ila qarariha al-awwal alladhi huwa alamul malakut. Karena disebabkan ya nafsu ini ya, memberi isyarat kepada tempat tinggal dia yang pertama, yaitu apa dia? Alamul malakut. Pada mulanya seluruh makhluk yang bernyawa ini ya, diletak oleh Allah Subhanahu wa taala di alamul malakut. Dan di alamul malakut pada masa kita dulu, di alamul zar itu, tak ada satupun keinginan kecuali kepada Allah. Nah, ketika mana beliau menjelaskan bahwa nafsu itu pada mulanya sebenar, bukanlah sesuatu yang jahat, berarti yang beliau maksud nafsu di sini adalah ruh. Nah, itu kita kena paham betul itu. Bukan nafsu yang kita paham nafsu yang jahat. Nauzubillah. Wa akhadhat min jihati syari'ati allati laha al-hukmu huna dunal haqiqah.
Kemudian dia mengambil daripada sudut syariat, yang mana sudut syariat ini mempunyai hukum di dunia ini yang tak sama dengan hukum hakikat, ya kan? Mengapa tak sama? Sebab hukum syariat ini terikat oleh dunia, terikat oleh tuntutan kehidupan, ya kan? Terikat oleh undang-undang kehidupan kita di dunia ini. Wa ma dzalika illa li jahliha bi'alamil mulk. Dan tidaklah itu berlaku kecuali disebabkan karena nafsu yang pada mulanya suci, yang merujuk kepada makna dan istilah ruh, ya, dia tidak mengenal alam dunia ini, alamul muluk, sebab dia bersumber berasal daripada alamul malakut, alam kesucian. Ketika mana nafsu ini diturunkan ke bumi ini, dia tak kenal dunia ini. Dia merasa bingung lah kan, benda apa ini? Alam apa ini? Oke? Ya. Likaunihi ikhtafa anha bitahassusi al-kasif. Karena sungguhnya alamul muluk, alam dunia ini tersembunyi daripada nafsu melalui apa? Melalui panca indera, hijab panca indera yang tebal. Jadi nafsu tak nampak dunia ini. Dia tak tahu yang ini dunia, sehingga menyebabkan dia bingung. Yang dimaksud dengan nafsu dalam penyebutan ini adalah ruha, seperti mana disebutkan tadi. Wa hasala laha inkaruhu. Kemudian nafsu ini mengingkari tentang kaedah-kaedah dan aturan-aturan di dunia ini, sebab dia tak biasa ya dengan aturan-aturan dunia. Dia rasa kenapa pula ada sholat, ada puasa? Ya, di alamul malakut tak ada sholat, tak ada puasa. Ya kan? Zaman dahulu ketika mana kita masih di alam arwah, ada ke puasa? Tak ada. Ya. Ada ke sholat? Tak ada. Ada ke berzakat? Tak ada. Sebab pada masa itu yang ada setakat Allah bersama arwah sahaja. Tak ada dunia, tak ada kereta, tak ada duit dan lain sebagainya. Nah, ketika mana nafsu ini yang pada mulanya suci bernama ruh diturunkan ke muka bumi ini dengan kaedah-kaedah dan aturan-aturan yang membatasi ruang gerak dia terkejut dan dia mengingkari. Ingatkan, ya, alam syariat ini adalah sesuatu yang bercanggah dengan hakikat. Kena pelan-pelan, moga-moga boleh paham. Sebab ini cukup dalam. Sehingga tengok orang sholat, kenapa pula kena sholat? Saya duduk di alam arwah, saya tak pernah sholat pun. Tengok orang berzakat, dia pun komplain. Kenapa pula kena berzakat? Di alam arwah saya tak pernah berzakat pun, dan memang tak ada kewajiban berzakat. Nah, inilah yang menyebabkan nafsu itu memberontak. Apa yang menyebabkan dia memberontak? Karena dia jahil dan mengira bahwa alam dunia ini adalah lawanan daripada alam hakikat. Mohon maaf, syariat itu adalah lawanan daripada hakikat. Boleh ya? Sehingga bila mana dia memandang kepada syariat, kewajiban-kewajiban syariat, dia marah, komplain. Ini tak betul nih. Ini adalah musuh, lawanan daripada hakikat, walaupun sebenarnya bukan lawanan. Ya, bukan lawanan, tak berlawan pun, tak bercanggah pun antara hakikat dan syariat. Tapi dalam pandangan nafsu yang bodoh, yang jahil, disebabkan karena memang dia tak pernah mengenal alam dunia ini. Ketika mana diturunkan di alam dunia ini, dia terkejutlah. Disebabkan karena kejahilan dia, sehinggalah dia mengingkari kewajiban-kewajiban syariat dengan persepsi bahwa sesungguhnya seolah-olah syariat itu bercanggah dengan hakikat. Dan itulah yang menyebabkan nafsu ini pening. Nafsu ini memberontak. Diajak sholat dia tak nak, sebab terbiasa zaman dahulu tak ada sholat. Ya, diajak berzakat tak nak, sebab dulu terbiasa memang tak ada sholat, zakat dan lain sebagainya. Walau ittakhadha sahibuha shaykhan 'arifan la'arrafahu haqiqatal kaun. Kalau sekiranya si pemilik daripada nafsu ini mencari guru, mengangkat seorang guru sebagai mursyid dia yang arif billah, mesti guru itu akan memperkenalkan tentang kepada dia tentang hakikat alam semesta ini. Dia akan memperkenalkan, mari sini. Sebenar apa yang kamu nampak di dunia ini tak bercanggah dengan alam hakikat. Sebab dunia ini merupakan pancaran daripada alam hakikat. Ya, kamu mengingkari dan menafikan kewujudan syariat dan alam dunia ini disebabkan karena kamu baru jaga sini. Kamu ini penduduk baru di muka bumi ini. Sehingga ada sikap berontak, ada sikap tak puas hati terhadap
syariat yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai panduan bagi kehidupan ruh yang telah terbalut, telah terbungkus oleh jasad. Boleh ya? Wala haqqaqahu bihi. Demikian juga ya, seorang mursyid itu mesti akan menyampaikan dia kepada hakikat daripada ma'rifah yang menjelaskan bahwa sebenar antara syariat dan hakikat itu tidak bercanggah. Ianya merupakan satu kesatuan yang mempunyai dua muka. Seperti yang saya pernah contohkan macam duit shilling itu kan. Duit itu satu aja tapi muka dia dua. Yang pertama itu adalah muka syariat, depan syariat, yang belakang itu pula adalah hakikat. Tak bercanggah pun sebenarnya. Ya. Wa hina idzin fala tatlubu nafsuhu as-su'uda anhu ila alamil malakut. Sehingga dengan demikian maka nafsu itu tidak akan menuntut orang yang memilikinya, yaitu empuhnya, untuk kembali naik ke alamul malakut sebagai ungkapan ketidakpuasan kepada alam syariat atau alam dunia ini. Masya Allah, subhanallah. Lianna alam al-hissi huwa alladhi adhara alam al-ma'na. Karena sesungguhnya alam hissi, alam dunia ini merupakan benda, tempat di mana alam makna itu terzahir. Contoh, saya bagi contoh. Bila kita mengenal yang kita ini wujud, bila ketika mana kita di dunia, adapun ketika mana kita di alam barzah pula, di alam ruh itu kita tak kenal diri kita. Kita tak kenal yang diri kita ini wujud. Kita tak nampak yang diri kita ini wujud. Oke? Ya, moga boleh paham. Ini tinggi sikit. Ya, tinggi sikit, sebenarnya tak tinggi pun, ini asas juga lah sebenarnya. Ya, oke, saya jelaskan cara perlahan-lahan. Beliau mengatakan li'anna alam al-hissi huwa alladhi azhara alam al-ma'nawi atau makna. Saya bagi contoh. Ketika mana kita di alam arwah, kita tak mengenali diri kita. Kita setakat mengenal Allah sahaja. Oke? Ya. Tetapi Allah ingin agar kita mengenal Allah dan mengenal diri kita. Tetapi kalau sekiranya Allah tetap ya, meletakkan kita di alamul arwah, kita tidak akan pernah mengenal diri kita. Sebab kita terhijab daripada diri kita disebabkan karena zahirnya sifat kewujudan Allah Subhanahu wa taala yang ada di alam ya, alam arwah, alamuz zar. Manakala Allah Subhanahu wa taala pula ya, ingin agar manusia itu mengenal Allah dan mengenal diri dia. Di mana kita boleh faham daripada sabda baginda sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imamul Ajluni dalam kitab Kashful Khafa. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man 'arafa nafsah," sesiapa orang yang telah mengenali diri dia. Maknanya kita dituntut untuk mengenal diri kan? Kita boleh mengenal diri kita di alam ruh, tak boleh. Sebab diri kita tak nampak, tak zahir. Walaupun kita wujud tetapi tak zahir, tak nampak langsung. Nah, ketika mana baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda macam itu, maknanya seolah-olah baginda sallallahu alaihi wasallam telah mengajarkan kepada kita bahwa tujuan daripada Allah Subhanahu wa taala menurunkan kita ke muka bumi ini dan ruh kita itu dibungkus dengan jasad alam dunia ini. Jasad itu adalah simbolik kepada alam dunia ini atau alam syariat. Maka seolah-olah Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada kita, "Wahai para hambaku, dulu kamu telah mengenal saya tanpa menampak, tanpa kezahiran, tanpa melihat kepada diri kamu, tanpa melihat kepada kewujudan kamu. Sekarang," ya kata Allah, "saya nak kamu kembali mengingat saya, tetapi mengenali saya melalui diri kamu. Melalui diri kamu. Kenal dulu diri kamu, mengikut alam kamu ke dunia ini, lepas itu barulah kembali mengenali aku." Ya. Sehingga Allah Subhanahu wa taala turunkan syariat, sebab setakat melalui jalan syariat aja kita boleh mengenali Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan ruh kita ini terbungkus oleh apa? Hijab. Hijab terbesar. Apa dia? Dunia dan seluruh keinginannya. Ya, ini asas ya. Ya, saya tak perlu terlalu jauh lah, pening pula nanti. Saya pun pening nak sampaikan. Ya, sebab kena hati-hati, tersalah menyampaikan, tersalah sebut itu berbahaya. Akan boleh menyebabkan kesesatan. Oke.
Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ay illa liya'rifun." Tidaklah aku mencipta jin dan manusia kecuali hanya untuk menyembahku. Menyembah ini adalah syariat. Ya kan, syariat salat, puasa dan lain sebagainya. Tujuannya apa? Liya'rifun, untuk mengenali Allah melalui diri kita. Man 'arafa nafsahu faqad 'arafa rabbah. Dan untuk mengenali Allah Subhanahu wa taala melalui diri kita, kita kena berguru kepada mursyid. Ya, berguru kepada mursyid, yang mana mursyid ini berguru kepada mursyid dia, sampailah salasila itu bersambung kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Wasyai'ul ladzi azhara hadhihi huwa 'ainuh. Dan sesuatu yang menzahirkan benda ini, kata beliau, adalah hakikatnya. Fa haqqul haqiqati asy-syari'atu fahmun. Maka hakikat daripada syariat, hakikat ya kebenaran daripada hakikat itu adalah syariat. Ya kan? Semakin peninglah kita. Maksudnya apa? Apa yang nampak pada diri kita saat ini di dunia sebenarnya dah ada dah. Iya, dah ada dah kewujudan dia di alam zar dulu, tetapi dalam bentuk yang berbeza. Ketika mana kita di alam zar, kita berada dalam keadaan suci daripada sebarang hijab yang dipanggil dengan arwah, alamur ruh, macam itu kan. Ya. Kita yang ada saat ini di dunia adalah kita yang ada di saat dahulu di alam zar, di alam arwah, tetapi dengan penampilan yang berbeza. Dahulu kita tak guna baju, sekarang guna baju. Baju kita apa? Jasad nih. Tapi hakikat sama aja, kata beliau. Ya, boleh ya? Kita yang ada di dunia saat ini merupakan kita yang ada ketika itu di alamul arwah, tetapi dengan penampilan yang berbeza, dengan rupa yang berbeza. Zaman dahulu tak ada jasad, setakat ruh sahaja, macam orang yang tak guna baju lah kan. Ya, sekarang pula nih kita wujud seperti mana kewujudan kita di alamul arwah, tetapi dalam penampilan dan ya rupa yang berbeza, sebab kita telah terbungkus oleh jasad dan keinginan-keinginan kita. Sesiapapun yang kita kenali di alam ruh dulu, kita kenali juga di alam dunia ini. Ya, saya dengan jamaah sekalian saling mengenal bukan sebab ini benda yang tidak sengaja. Nah, tapi memang zaman dahulu kita telah saling mengenal. Dalam hadis kan baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda kan bahwa arwah itu adalah macam tentara-tentara. Ya, yang saling mendekat bila mana saling mengenal. Maksudnya saling mengenal di alam arwah dulu. Dan mereka kanafar, saling menjauh bila mana di alam arwah dulu tak saling mengenali. Jadi perkenalan kita saat ini, kita saling mengenali, atau mungkin jamaah mengenali saya walaupun saya tak kenal para jamaah sekalian, misalnya kan, itu sebagai tanda bahwa dulu arwah kita itu pernah berjumpa dan berkenalan, macam itu. Pening juga. Nah, itu baru asas tuh, ya, menjelaskan tentang hubung kait antara ya, jasad dan ruh. Demikian juga syariat dan hakikat. Ini asas nih, pemahaman asas. Fakama annal haqiqata haqqun wa fasyari'atu haqqun. Seperti mana hakikat itu adalah kebenaran, maka syariat juga adalah kebenaran, karena syariat ini merupakan penampakan zahir daripada hakikat yang tak nampak, daripada kebenaran yang tak nampak. Fa in tahaqqaqta hadat tahqiq, bila mana engkau telah mampu merealisasikan makna yang saya sebutkan tadi dalam jiwa kamu, wa syahidtal haqiqata haqqan, dan kamu telah melihat, menyaksikan hakikat dengan sebenar-benar, wa syari'ata haqqan, demikian juga ya, memahami dan menjiwai syariat dengan sebenar-benar. Wa kunta bi hukmi hadhihi wa hadhi, dan kamu telah mampu menunaikan dengan baik tuntutan hakikat hati kita dan tuntutan syariat zahir kita. Apa tuntutan daripada hakikat? Hati kita kena senantiasa kembalikan kepada Allah. Manakala jasad kita ini kita kembalikan kepada syariat, jasad kita terikat oleh amal zahir, salat, puasa, zakat dan lain sebagainya, hati kita pula bergantung kepada hakikat, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Allah. Adat nafsuka radiyatan maradiyah. Bila mana kamu telah mampu merealisasikan hakikat dalam syariat dalam hakikat, kamu telah berjaya mengembalikan hati kamu kepada Allah dan menggantungkannya hanya kepada Allah dan jasadmu kepada syariat, maka nafsu itu akan kembali kepada asal dia. Asal dia apa? Radiyatan maradiyah, yang reda kepada Allah dan juga diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala.
Seperti mana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Dakhilatan fi alamil malakuti billah, dia akan kembali masuk ke alam malakut, alam asal dia bersama Allah karena Allah. Ya. Dakhilatan fi alamil mulki lillah billah, dan juga akan merasa tentram bersama Allah di alam dunia ini, nafsu yang telah suci. Subhanallah. Wa hadhihi nafsul kummali min warasatil anbiya alaihimus salam, dan ini merupakan nafsu sempurna, nafsul kamilah atau nafsul al-kummal, nafsu atau jiwa-jiwa para aulia yang makrifah mereka ya sempurna, yang merupakan warisan daripada para nabi dan rasul. Wa amma nafsul mustaghriqina, adapun nafsu atau jiwa orang-orang yang masih tenggelam ya, dalam hakikat tetapi tak menampak alam zahir ini, tak nampak alam zahir, atau senang kata ya, istilah dia adalah masih tenggelam dalam maqamul fana. Itu kan satu peringkat yang kita kena lalui, tetapi itu bukan lagi kesempurnaan yang sebenar, itu masih dalam proses ya. Fahiya dakhilatun fi alamil malakuti billah, ya, jiwa itu masuk dan kembali ke alam dia, yaitu alam malakut bersama Allah. Kharijatun min alamil mulki billah, tetapi dia tak nak duduk kat dunia ini, dia merasa senantiasa ingin kembali kepada alam dia, sebab dia tak faham bahwa alam dunia ini merupakan gambaran ya, alam arwah. Apa yang berlaku di dunia ini merupakan alam arwah. Adapun para aulia yang betul-betul telah sampai kepada maqamut tamkin, di dunia ini dia rasa tentram ya, sebab dia tidak terpengaruh dah oleh dunia, hati dia senantiasa tentram. Sama aja nak mati sekarang ke 1000 tahun lagi tak ada bisa dia. Itulah para aulia yang telah berada pada pada maqamut tamkin, atau dipanggil wali mutamakkin. Berbeza halnya dengan seorang yang belum lagi mampu mengenali kewujudan Allah Subhanahu wa taala pada alam semesta. Dia setakat boleh mengenali Allah Subhanahu wa taala melalui jalan peleburan diri. Itu dah kalau kita boleh nak bagi markah tuh agak-agak mungkin dalam 80% nak sampai kepada tujuan dah, tapi belum sampai lagi tujuan. Adapun seorang yang telah sampai kepada tujuan, telah bermakrifah kepada Allah, dia akan mengenali Allah Subhanahu wa taala melalui apapun juga yang ada di dunia ini. Dia tidak pernah merasa terusik, terganggu, demikian juga tidak pernah merasa terkacau oleh apapun di atas dunia ini. Alam dunia dan akhirat sama baginya. Sebab dia tidak memandang dunia ini sebagai dunia, tapi dia memandang dunia ini sebagai satu di antara tanda-tanda kewujudan Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa menambah makrifah mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah kesempurnaan para aulia. Kalau kita ini memang tentram kepada dunia sebab dunia, bukan sebab Allah kan. Sebab kita masih terhijab oleh dunia daripada Allah. Itulah hal keadaan ahlul maqamat dari kalangan para aulia. Allah. Wa kadzalika nafsul majazib, demikian juga orang-orang yang berada dalam keadaan jazbah, wali-wali majzub. Dia merasa sengsara di dunia ini, ingin segera kembali kepada Allah. Itu belum sempurna lagi. Adapun seorang yang telah sempurna makrifah dia pasrah kepada Allah. Nak duduk kat dunia ini 1000 tahun tak ada masalah. Sebab apa? Dia senantiasa bersama Allah dalam keadaan apapun jua dan dimanapun jua berada. Wal hukmu marfu'un an ahli al-ghaibati hala ghaibatihim kal majazib wallahu alimun hakim. Dan hukum taklif atau hukum syariat itu terangkat ya dari kalangan orang-orang yang sedang tenggelam dalam maqamul fana, sebab akal mereka tidak berfungsi, dikira macam orang yang gila ya kan. Fi halati ghaibatihim kal majazib, seperti mana orang-orang yang majzub. Orang-orang yang majzub itu tak wajib salat sebab memang fungsi akal mereka hilang. Akal memang ada, tetap ada, tetapi fungsi daripada akal itu hilang ya, hilang. Mereka sedang tenggelam memandang kepada tajalli kewujudan Allah Subhanahu wa taala, sehingga tak nampaklah segala sesuatu kecuali Allah Subhanahu wa taala dalam jiwa dia. Dia lebur ya, diri dia dalam keadaan lebur. Kullu man 'alaiha fan kan dalam Al-Qur'an. Dan itu bukanlah kesempurnaan.
Ya, dia kena ada mursyid untuk mengembalikan dia dalam keadaan yang sempurna, yang boleh mengenali Allah Subhanahu wa taala dalam kesadaran, dalam keadaan sedar. Yang tadi kan dia mengenali Allah dalam keadaan tak sadar, hilang fungsi akal. Orang yang majzub tak wajib sholat sebab akal dia hilang, fungsi akal dia hilang. Macam orang gila lah, duduk kat tepi jalan, jerit-jerit, ya kan, tak pernah mandi bertahun-tahun, ya kan, ya, makan daripada baki-baki yang masyarakat buang, itu dia orang tak wajib sholat, kecuali bila mana kesadaran mereka itu kembali kepada diri mereka, maka ketika itu juga mereka wajib sholat. Ya. Dalam syariat macam itu kan, dalam fiqh satu di antara syarat ya sholat adalah akil kan, akil balik macam itu kan. Akil maknanya berakal, fungsi akal dia ada. Adapun para majzub, ya, orang-orang yang ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala hati dia ke hadratullah dalam keadaan fana, maka mereka tak wajib sholat sebab fungsi akal mereka diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Penting juga menyampaikan sebab memang kalam berkenaan dengan hakikat dan syariat memang cukup tinggi, ya, kena pilih-pilih bahasa, pilih-pilih ayat, kena betul-betul susun ayat itu dengan betul, sebab kalau tersilap satu ayat aja atau satu kalimat aja boleh menyebabkan kesesatan. Paling berat itu menjelaskan tentang inilah. Kalau setakat menjelaskan tentang sabar, tentang tawakal itu senang aja, siapapun boleh. Tapi dah menyentuh dia tentang alam hakikat itu memang kena, seseorang kena betul-betul pandai untuk menyusun ayat. Sebab sebenarnya alam hakikat itu tak boleh disentuh oleh bahasa, tak tersentuh oleh bahasa, kecuali bagi orang-orang yang memang telah terlatih, ya, untuk merangkai atau menyusun isyarat-isyarat hakikat melalui ayat yang tersusun dengan baik sehingga akal boleh terima. Oke, kita baca sedikit. Seterusnya adab yang seterusnya, adab ke-31, ada munaqil kalamil khawas lil awam wa bil aksi. Tidak menakal kalam-kalam para aulia kepada orang-orang awam. Ya, ini satu di antara adab seorang murid. Kita tak boleh bawa pembahasan tentang hakikat itu kepada orang awam. Kalau kat sini kan bukan orang awam semuanya, orang khas semua ini, insyaallah. Nah, demikian juga kita tak boleh membawa kalam orang awam itu kepada orang khas. Kita kena bincang dengan seorang, berbicara dengan seorang mengikut makom dia, sesuai dengan sabda baginda sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, kallimun nas atau khatimun nas ala qadri uqulihim aturidu ayyukazzaballaha wa rasuluh. Bercakaplah kamu kepada seorang mengikut kadar kemampuan dia, makam dia, agar dia tidak mengingkari Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya. Adab ke-31 muka surat 36, wa min adabil murid, dan satu di antara adab seorang murid, alla yusawwila kalam al khawasi lil awam, tidak mencampur adukan perkataan para aulia dengan kalam orang awam. Wala kalam al awami lil khawas, demikian juga kebalikannya, li alla yumqat, agar dia tidak dimurkai. Sebab seseorang yang mencampur adukan antara kalam para aulia dan kalam orang awam, itu maknanya dia sedang su'ul adab kepada kalam para aulia, mencampurkan dengan kalam orang-orang awam, dan akan menyebabkan dia kena marah oleh Allah, kena murka oleh Allah. Walau lam yakun minal maqti illa ma asabahu minal ghaflati anillah hatta asgha biqalbihi ila ghairi dzikrillah. Kalau sekiranya sekiranya kemarahan itu tidak berlaku atau tidak terjadi kecuali dengan satu hukuman yang menimpa diri seorang hamba yang mencampur adukan antara kalam para aulia dan kalam para ulama dalam bentuk kelalaian hati kepada Allah Subhanahu wa taala, sehinggalah dia sibuk dengan benda-benda selain daripada zikir Allah Subhanahu wa taala. Walau kana qalbuhu mustagilan bi dzikrillah, walaupun hati dia senantiasa sibuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, ma asgat al jawarihu ila mithli hadza, maka tidaklah tubuh badan dia sibuk untuk melakukan pencampuran antara kalam para aulia dan orang-orang awam. Maksudnya apa? Satu di antara hukuman yang paling berat yang Allah timpakan kepada orang-orang yang tidak menjaga adab kepada kalam para aulia, yaitu dengan cara
mencampur adukan antara kalam para aulia dan kalam para ulama, hukuman yang paling berat yang menimpa seseorang itu adalah matinya hati. Walaupun lisan dia senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi hati dia tak boleh connect kepada Allah, tak boleh mengingati Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Dia telah melakukan su'ul adab dengan cara mencampurkan kalam para aulia dan kalam orang-orang awam. Dan kalau sekiranya seseorang itu betul-betul senantiasa hatinya bersama Allah Subhanahu wa taala, takkanlah dia buat benda-benda yang tak elok, yaitu mencampurkan antara kalam para aulia dan para ulama. Dan satu di antara tanda yang seseorang itu mencampurkan kalam para aulia dan kalam para ulama, orang awam adalah ketika mana dia berbicara tentang kalam para ulama tetapi dia bukanlah kalam para aulia tetapi dia bukanlah bagian daripada mereka. Ya. Contoh macam ini. Logik, ya, ada seorang yang bukan pakar matematik tapi bincang pasal matematik. Semua orang akan gelak lah kan, kamu kepakaran kamu buat roti canai aja, kenapa pula awak nak buat seminar tentang matematik? Orang akan mencela dia kan. Demikian juga seseorang yang bukan ahli hakikat diharamkan, haram mutlak untuk berbicara tentang hakikat. Haram mutlak, tak boleh, tak dibenarkan. Sebab dia berbicara tentang sesuatu yang tak ada pada diri dia, maknanya dusta lah kan. Yaitu dusta. Itu satu di antara kaidah yang kita kena faham dalam tasawuf. Ya. Seseorang yang bukan ahli hakikat, yang tak faham tentang hakikat, diharamkan, haram, dosa besar. Dia bincang pasal hakikat. Apatah lagi dia bincang di hadapan orang yang tak layak untuk mendengarkan tentang pembahasan hakikat. Karena hati-hati betullah jari guru. Fa inna minal muharramati, dan di antara benda-benda yang diharamkan, ayyasriqa kalama ahli al-hadrati wa yufshiyahu li ghairihim, yaitu mencuri kalam-kalam para aulia dan disebarkan kepada orang awam, seperti yang saya cakap tadi. Ya. Ada seorang yang bukan ahli hakikat tetapi bincang pasal hakikat, masya Allah, sehingga para orang-orang awam ini tertipu, ingatkan dia adalah ahli hakikat. Yang kedua pula tertipu sebab apa? Kesalahpahaman. Ya. Yang ditimbulkan disebabkan menyampaikan sesuatu yang bukan kepakaran dia. Ya, sesuai dengan sabda baginda sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis, "Idza wusidal amru ila ghairi ahlihi fantadhiris sa'ah." Kalau sekiranya suatu perkara itu diserahkan kepada seorang yang bukan kepakaran dia, bukan orang yang pakar, maka akan berlakulah kehancuran dan kebinasaan. Di sini beliau menggambarkan bahwa orang yang mengambil kalam para aulia tapi dia bukan golongan daripada para aulia dan membawa kalam itu kepada orang awam atau kepada orang lain, seolah-olahnya dia sedang mencuri hak para aulia, ya, dan itu dikira sebagai dosa besar. Au kalama ghairihim wa yufshiyahu lahum, atau menakal kalam orang-orang awam, ya, kepada para aulia, itu juga dikira sebagai suul adab. Ya. Di sini beliau menakal satu ayat, hammazin masya'im binamim. Ya. Orang macam itu, kata beliau, digelarkan dengan gelaran seperti mana yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Orang yang suka mencela dengan cara apa? Mengambil kalam orang lain lalu diberikan kepada, ya, golongan yang lain yang bukan ahlinya. Demikian juga masya'im binamim, orang yang melakukan adu domba. Bawa kalam ini bagi kepada orang yang bukan kepakaran, bawa pula kalam yang itu ambil pula kalam yang itu bawa kepada orang yang bukan, ya, makom dia, dan itu dikira sebagai namimah, adu domba. Manna'il lil khairi mu'tadin athim, dan juga digelari sebagai seorang yang senantiasa enti kepada kebenaran dan juga melampaui batas dan berdosa besar. Allah. Fasahibu hadzal hal ma'dubun minasyayatin, dan orang-orang seperti ini dikira, ya, sebagai golongan syaitan-syaitan dalam pandangan tasawuf macam itu. Mencuri ilmu para aulia dan disebarkan kepada orang awam, ataupun membawa kalam orang awam dan disampaikan kepada para aulia, itu dikira sebagai manusia-manusia yang berhati syaitan, ya, sebab menempatkan sesuatu bukan pada tempatnya dan juga boleh menyebabkan timbulnya fitnah. Coba kita bayangkan, ada seorang awam taharah pun, ya, taharah aja dia tak pandai lagi,
Tapi dia pula nih, seorang pakcik ini datang membawa tentang ilmu hakikat. Ya, mestilah orang awam itu tak sholat, sebab dia terpengaruh oleh benda-benda yang sepatutnya tak dia dengar. Tapi ada pula orang bawa cerita itu sehinggalah menyebabkan dia banyak berkhayal, tenggelam dalam khayalan dia sehingga tak menunaikan kewajiban syariat dengan benar. Jadi ada beberapa peringkat yang perlu kita sediakan pada diri kita, kita persiapkan pada diri kita sebelum belajar tentang ilmu tasawuf ini. Yang pertama adalah ilmu syariat kena kukuh dulu. Ya, ilmu syariat kena kukuh tentang sholat, puasa dan lain sebagainya, tentang ibadah-ibadah fardu, ilmu-ilmu asas. Yang kedua adalah ilmu tauhid. Ya, sekurang-kurangnya sifat 20. Yang ketiga barulah asas-asas ilmu tasawuf. Setelah itu barulah kita masuk dalam pembahasan ilmu hakikat secara berperingkat mengikut kadar kemampuan dan level gitu. Dan itu semua diatur oleh seorang mursyid. Mursyid hanya akan beritahu, oh kamu ini tak layak lagi, tak sesuai lagi, kena belajar itu dulu. Macam itu. Tapi kalau orang tak ada guru, itulah yang jadi dia orang di sini orang panggil apa? Gila isim kan, macam orang gila. Sehinggalah masyarakat cakap, itulah sebab dia belajar tasawuf tuh jadi gila macam tu. Tasawuf pula jadi mangsa. Tasawuf pula yang tercemar. Walaupun sebenarnya tasawuf tak pernah ajarkan macam itu. Tasawuf ini adalah ajaran kerohanian mengikut kaedah-kaedah dan aturan-aturan yang telah ditetapkan. Karena ada guru, ada kitab, demikian juga ada manhaj, ada sanad, ya kan? Seperti yang selalu saya sampaikan dah. Ya. Tapi itulah disebabkan orang-orang awam yang tidak seberapa paham tentang agama membawa ilmu yang bukan milik mereka kepada orang lain, sehingga menyebabkan timbulnya fitnah yang besar di tengah-tengah masyarakat kita. Wa ma wajada fi nafsihi syai'an min dzalika falyubadir ila Allah bit-taubati wal istighfar. Falyubadir ila Allah ta'ala bit-taubati wal istighfar. Sesiapa orang yang menemukan dalam diri dia ada keburukan sifat, suka mengadu domba, mengambil kalam yang bukan kalam para ulama dan disampaikan kepada orang-orang awam dengan cara yang tak betul, maka hendaklah dia segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan memohon keampunan, sebab itu dikira sebagai dosa besar. Fa innallaha yatubu 'ala man tab. Karena sungguhnya Allah Subhanahu wa taala mengampunkan orang-orang yang taubat. Li'anna hadrata ahlillahi thayyibatun mutayyibah. Karena sesungguhnya hadrah, ya, keharibaan ahli-ahli Allah, yaitu para aulia, adalah hadrah yang suci, bersih dan disucikan. Fa kaifa yaliqu bi talibiha ay yakuna batinuhu mahsyuan bil khabas. Maka tidak menjadi layaklah orang yang menuntut untuk sampai ke hadratullah, hadrah ahli haq, ahlillah, dengan membawa dalam keadaan hati dia terisi dengan sifat-sifat buruk. Di antaranya adalah adu domba, menceritakan keburukan orang lain seperti yang disebutkan tadi di atas. Mazzaim masya'in binamim manna'il lil khairi mu'tadin asim. Ya kan? Wa kadzalika zahiruhu hadza la yakun. Demikian juga zahir dia penuh dengan kotoran, penuh dengan tubuh badan dia bercampur dengan makanan dan minumannya haram. Tak kalah seorang itu boleh mendekat kepada Allah. Ya kan? Jadi kesucian itu kena dari dua hal. Zahir kita suci daripada makanan, minuman, pakaian yang haram, demikian juga yang syubhat atau melampau, walaupun halal tapi melampau tak boleh juga. Demikian juga hati kita kena suci daripada penyakit-penyakit hati. Seperti mana seorang yang ingin sholat, dia kena berudu kan, tapi sebelum berudu dia kena pastikan bahwa tubuh badan dia bersih daripada, suci daripada hadas dan kotoran. Demikian juga tempat sholat dia kena suci. Nah, itu boleh kita bincangkan dalam ilmu fiqh. Fa iyyaka ya akhi wal istihza'a bi hurumatillah. Maka hati-hatilah wahai saudaraku, jangan engkau merendahkan kehormatan-kehormatan Allah, hukum-hukum Allah. Wa a'zamu hurumatillahi kaffatul muslimin. Dan semulia-mulia dan seagung-agung kehormatan Allah adalah seluruh kaum muslimin. Seluruh kaum muslimin itu adalah kehormatan Allah. Haram hukumnya kita mencaci maki, mencuri hak mereka, ya. Demikian juga mencederai ataupun merosakkan kehormatan mereka. Ya. Tak kiralah dia itu pendosa, dia itu orang yang taat, janji dia muslim, wajib kita jaga kehormatan dia, harta benda dia dan darahnya.
Ya, macam itu. Tak boleh kita menghina, mencaci, ya, dan memaki. Haram hukumnya. Sebab orang-orang beriman ini adalah makhluk kesayangan Allah, walaupun mungkin dosanya banyak. Fadlan anis salihina minhum, apatah lagi golongan orang-orang soleh di antara mereka. Fadlan an awliya illahil arifin, apatah lagi para awliya. Fa wallahi ma dakhala ahadun hadratahum bil lahwi wal la'ab illa wantaqama Allahu minhu ajila. Demi Allah, kata beliau, tidaklah seorang akan masuk menjadi bahagian daripada para awliya dengan cara apa? Dengan cara bersenda gurau ataupun bermain-main, kecuali mesti akan dihukum oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, dengan segera. Jadi kita bila mana telah masuk ke dalam madrasah tasawuf itu, kita kena jaga betul, jaga diri baik-baik. Sebab tujuan kita adalah Allah, maknanya cara yang kita tempuh pun kena mengikut aturan syariat. Demikian juga kena jaga kehormatan-kehormatan Allah Subhanahu wa taala. Wa yanbaghi lil muridi idza kana fi mawdi'in min mawadhi'il ghaflati ay yashtaghila bi dzikrillah ta'ala sirra wa jahra. Dan hendaklah bagi seorang murid bila mana dia berada di tempat yang boleh melalaikan, ya, hendaklah dia senantiasa memaksa diri untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala sirra wa jahra, sama ada dalam hati secara berlahan maupun dengan suara yang nyaring, nyaring lah, betul, nyaring. Tapi kena tengok juga lah, jangan pula kita berzikir dengan suara nyaring di tengah pasar kan, sambil beli barang, la ilaha illallah, akan menimbulkan fitnah, Ya, kalau kita berada di tempat-tempat yang melalaikan, misal, ya, kita tengoklah keadaan, adakah layak kita berzikir dengan sirka atau jahar. Kalau kita nampak keadaan sesuai untuk zikir jahar, maka kita berzikir dengan jahar, seperti mana yang dilakukan oleh para sahabat. Ketika mana para sahabat sedang melakukan perjalanan musafir, ya, secara berkelompok macam itu kan, mereka berzikir dengan jahar. Subhanallah, subhanallah, para sahabat yang lain ikut subhanallah. Memang indah dan luar biasa cara hidup para sahabat itu. Atau la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mungkin para sahabat boleh tengok kehidupan orang-orang Yaman, ya kan, orang-orang Yaman tuh sambil bina bangunan, bina masjid misal, angkat pasir, angkat simen, angkat bata, itu kan, dia orang sambil berzikir atau berselawat. Itulah kehidupan para sahabat sebenarnya. Para aulia pun macam itu. Tapi terkadang-kadang di antara para aulia ini tidak melakukannya dengan suara yang nyaring, tetapi dalam hati mereka mengikut keadaan. Wala tataraha hatta tanahhala babu madinatik, dan janganlah kamu menangguh-nangguhkan zikir sehingga pintu bandar kamu, pintu kota kamu, yang dimasuk kota di sini adalah hati, ya. Di sini beliau mencontohkan atau menggambarkan bahwa hati itu ibarat kota, bandar. Jangan kamu menunda ataupun jangan kamu menangguhkan zikir itu sehingga menyebabkan pintu kota kamu terbuka. Wala yubali bikulli man dakhal, ya. Dan janganlah dia menangguhkan zikir itu sehingga pintu kota hati dia akan terbuka, ya. Dan dia tidak peduli apapun yang masuk ke dalamnya. Fa innal aduwa yadkhuluha, karena sungguhnya musuh akan senantiasa mencari peluang untuk masuk ke dalam Madinah atau hati itu, wa yamlikuha, dan juga memilikinya, menguasainya. Wa yukhriju minha qahran, dan akan mengeluarkan apapun yang ada di dalamnya secara paksa. Wa hina idzin, ya, takhtufuhu as-siba'u wal lusus, pada masa itulah dia akan dicuri oleh binatang-binatang buas dan, ya, pencuri-pencuri. Maksudnya ini kinayah atau majas kepada sifat-sifat buruk nafsu, demikian juga syaitan. Seseorang yang tidak menjaga hati dia, yang diandaikan macam kota, bandar, ya, tidak dijaga dengan zikir, maka pintu-pintu hati itu akan terbuka dan menjadi peluang bagi syaitan, nafsu, iblis, dan dunia untuk masuk, dan akan menghancurkan segala sesuatu yang ada dalam jiwa dia. Ya, wahiyas syahwat, yang dimaksud dengan lusus dan sibak di sini adalah syahwat, keinginan-keinginan buruk. Fa'aghliq ya akhi baba madinatik, oleh sebab itu tutuplah rapat-rapat pintu hatimu, wahai saudaraku, ya. Wa kun assasan. Assasan ini maknanya orang yang senantiasa berjaga-jaga malam.
Ya, orang yang senantiasa hati-hati. Ya. La tatlubir rahata wal hana qabla ta'ab. Janganlah kamu menuntut rasa rehat, demikian juga rasa bahagia sebelum bersusah payah. Ya. Dan kita boleh rehat ya, di akhirat nanti. Di dunia ini tak ada rehat. Bila mana kita rehat di dunia ini, membuang-buang masa dengan rehat, maka peluang nafsu dan syaitan untuk menghancurkan isi hati kita akan semakin besar. Nak rehat nanti di akhirat. Di dunia ini bukan tempat rehat. Di dunia ini tempat kita dicabat, tempat kita diuji, tempat kita bermujahadah, tempat kita beramal. Tak ada rehat sebenarnya. Tapi kita pula mendambakan, menginginkan ya kebahagiaan di akhirat, tapi kita rehat kat dunia ini. Mana boleh? Ya kan? Wallahul mu'in. Dan Allah Maha pemberi pertolongan. Allahu a'lam bishawab. Kesimpulannya para jamaah sekalian, marilah kita guna kehidupan dunia ini dengan sebaik-baik mungkin. Di dunia ini tak ada rehat. Kalau ada orang yang nak rehat di dunia ini, tidaklah ada seorang yang nak rehat di dunia ini kecuali tanda yang dia itu adalah seorang yang akan merugi di akhirat nanti. Dalam satu syair kan, la aisa illa aishul akhirah. Ya, baginda sallallahu alaihi wasallam pernah bersyair, tidak ada kehidupan yang sebenar kecuali kehidupan di akhirat nanti. Maknanya tak ada rehat di dunia ini kecuali di akhirat nanti. Nah, rehat di akhirat nanti lah. Kalau kat sini ya, tak payah rehat. Sini mujahadah, ibadah, beramal, ya kan? Kita diuji, dicabar. Begitulah tabiat daripada kehidupan dunia. Kalau nak rehat, jangan duduk kat dunia. Ya, ke laut lah. Di dunia ini bukan tempat rehat. Di dunia ini tempat kita beribadah, bersusah payah untuk meraih ridha Allah Subhanahu wa taala. Allahu a'lam bishawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.